Ya, ini dia Bintangnya. Mau ke mana kita, Bintang? Kita beralat sekarang. Beralat ke mana nih? Beralat pesta. Oh. Jas April. Hari ko kito pai baralek tampek Tek Roy. Ya. Iyo, Gus. Tampek amak wak. Tampek amak si Bagus. Amak wak baralek sana. Awak rumah basalingkuh, bai nikah baliak. Maso mantan tibo ingin, mantan suami. Lu rela aja, Bang. Rela aja, Bang, deh. Ikhlas. Inyo nemu rumah. Ikhlas. Di petana ko, jo salakak nyo kan. Mambu lah. Salakak si Roy ko. Cadi kelas ni, deh. Dibayar lagu geng cek ko. Lagu perpisahan nyo ko. Ya, guys. Ini dia target kita, guys. Ciklik. Ini mukanya, mukanya, muka. Pagung muncul. Dia mancibuk, guys. Dia galak, guys. Tek Roy, Tek Roy. Itu dia, guys. Halo guys, hari ini kita udah sampai di tempat beralat Uda Sapril. Tek Roy. Ya, guys. Lama lah ya, Pak? Ah, Bagus ketemu sama penggemarnya. Oke, guys. Fans, fans. Banyak yang kenal, guys. Jan awai. Jan awai. Awak punyo ulah ko. Mak. Lama, Bang. Amak leh. Guguah nak, guguah nak bungkuih, guys. Bungkuih. Caliak si Baguih makan ya. Sado alah dia dimakan si Baguih. Sate di bawah piriang. Awak punyo ulah ko. Ado urang punyo ko dah. Terus, amak, amak malek. Amak malek ya. Lapor-lapor mana? Amak gue balik gue. Yo, amak balik ya. Oh. Tapi pempek ni, panjang, panjang, Pak. Anu, Pak. Tak, tak, tak. Iyo, tali. Contoh andai gua lagi makan. Gigi dia masih kuat, gigi dia masih kuat. Gigi dia masih kuat nak. Lo nak terus dua tu. Ramai. Nantang nyoleh. Ah, kok cool gua. Melihatkan cewek-cewek cantik karajo ko. Saya generasi muda, saya sangat mendukung, kreatif dan bijaksana membuat suatu filem yang sangat maju, yang mengangkat nama baik ada generasi muda ke depannya. Yes. Mau bantu lagu salah je. Tandeh, tandeh. Tandeh deh, salalahan sorang aja. Lama. Amak ni bana, tahu nang suka anak, dibuek nang salah. Nah, tu celah awak ujian ko. Mampu lah. Rencananya si Bagus ka balagu. Ah, jo Aldo. Apo lagu e kah? Ratok Saman, cek, cogok-cogok, cek. Cogok-cogok, cek. Lagu Kaporet, Bang. Kaporet. Kaporet, ya. Kaporet. Kalau Thomas Arya lagu ndak? Awak satu nonton je. Satu nonton je. Lagu gua. Di depan orang tua. Iya. Kau malukan diri. Ya, terima kasih sama. Malukan. Cek. Bagai. Ah, tu Bang Dodo. Asik, tangannya tak banyak. Oke, terima kasih buat para tamu yang telah hadir pada sore hari ini. Mari kita bergoyang bersama-sama. lupo di-subscribe YouTube-nya ya. Genius Minus. Terima kasih. Alah pueh. Alah pueh. Alah pueh. Pulang baliak. Pulang baliak. Pulang.